Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Bolehkah saya memeluk Najali? Boleh Tan. Makasih ya Najali. Semoga kebaikan Najali dibalas dengan kebaikan-kebaikan lainnya. Ya sudah, saya izin pamit dulu untuk menuntaskan masalah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Stop, stop. Lah, ngapa Cing? Lu mau kemana nih? Membuka warung lah. Emang apa Cing? Eh kagak. Semalam bapak lu ke rumah lu kagak minjem duit. Baba saya, maksudnya? Eh dah, keceplosan lagi gua. Eh, maksud gua si Komal ke rumah lu kagak minjem duit. Eh, Ustadz Komal. Lah iya, kok Cing tahu? Tahu lah, dia ke rumah gua dulu minjem duitnya. Terus gua lagi kosong banget li. Ya udah gua saranin ke rumah lu jadinya. Eh, begitu. Udah Cing, udah beres. Semalam saya kasih simpenan saya 20 juta. Simpenan buat kawin lu pakai ya? Simpenan buat kawin mah beda lagi Cing. Itu mah buat renovasi rumah biar ada cakepan. Lah, bedakin aja li, biar cakep. Mau wadon. Cing, habis di pasar itu. Iya dong. Lah, tumben. Mang Duar, kemana emang? Dia kalau pagi jadi baby sister li, jagain adenya. Wah, bagus itu Cing. Biar dia kagak kaget kalau ntar punya anak. Yoi. Ya udah, gue balik dulu. Iya Cing. Buset dah, kemarin-kemarin gue jalan kaki biasa-biasa aja perasaan. Kok tiba-tiba pada pegel ini ya badan gue? Jarang olahraga itu lo, makanya begitu. Yaelah, jalan kaki dari rumah sampai kemari udah termasuk olahraga itu, Mang. Berarti keseringan cong lah ya lo. Udah, mending lu pijat badan lu aja gitu sana. Males gue pijit, Mang. Males ngapa? Takut hilap, Mang. Kek, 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 kek. Lu kan tahu pijit sekarang kebanyakan ada plus-plusnya. Makanya lu pijatnya sama nenek-nenek. Kalau enggak sama aki-aki biar kagak hilap. Iya juga ya. Yaudah, gue pijat dulu dah. Lagi dah sono. Yang penting ada catatan lembur gua. Yalah, pijit bentaran doang gua, Mang. Rokok dah sebungkus. Eh, dah, ada aja ya. Yaudah ntar baliknya, gue beliin celo sebungkus. Buset dah, celo. Jenak aja li. Iya udah, yaudah, bentar ya. Iya. Kayaknya kita harus mengorbankan sesuatu untuk membayar hutang. Maksudnya, ngorbanin apa, Tan? Kita korbankan mobil osbak kita untuk membayar hutang kita ke Najali. Lah, ntar kalau pengen ngirim-ngirim jauh gimana? Terpaksa kita tolak untuk sementara waktu. Nah dulu, Tan. Kira-kira ada yang mau kagak mobil rusak begitu? Biar berdepan sama spionnya, hancur, Tan. Gara-gara saya nabrak bocah kemarin. Maka dari itu kita jual murah. Ya, adalah. Ya udah dah, saya ngikut aja dah. Baiklah kalau seperti itu. Bawa sana mobilnya dan cari yang mau beli mobil kita. Siap, Tan. Maafkan aku Nur, masih menyembunyikan semua ini di balik awan kelabu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa dong? Mau ngurut, Pak? Ngurut bawah apa atas? Nah lu, ngurut semuanya, Wak. Ya udah, ayo masuk. Lu bocah mana dong? Bocah sini, Wak. Eh, bocah sini. Yang anak siapa dah? Saya anaknya Nur Parida, Wak. Nur Farida. Nur Farida, bininya Bonang ya? Iya, Wak. Gua kenal. Perasaan kata orang dia mandul dah. Masa mandul? Saya bisa lahir. Bagaimana sih, Wak? Itu kan kata orang. Gue cuma denger doang, Tong. Tapi lu punya saudara kagak? Kagak, Wak. Semata golek saya. Semata golek, semata wayang kali. Ya udah, buka celana lu, Tong. Gue urut yang bawah dulu. Eh, buset. Kagak usah, Wak. Urut badan doang saya. Eh, kirain mau gedein burung perkutut. Ya udah, berarti biayanya 300.000, Tong. Buset, mahal amat, Wak. Mahal lah. Jasa ngurut aja cepek. Belum jasa kongko sama lapak. Buset dah. Yaudah, saya bayar ntar. Ya udah, buka baju lu, Tong. Terus tengkurap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pak Ustadz, ngapa, Tad? Apakah ada Najali? Ya, orangnya lagi ngurut, Tad. Emang ada apaan, Tad? Ini, saya ingin mengembalikan uang Najali yang saya pinjam semalam. Buset, tebel amat ini. Berapa duit ini, Tad? Ada 20 juta. Lah, keren juga, Tad. Minjemnya semalam sekarang udah dibalikin. Kebetulan mobil losbak saya baru laku tadi saya jual. Eh, pantes cepet. Ya udah, ntar saya sampein dah. Terima kasih Nasugam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, rokok lu, Mang. Oke, Tara, thank you. Eh iya, no, Pak Ustadz ganti duit lu. Buset, gasik amat. Udah dipulangin aja. Mobil osbaknya dijual buat bayar lu katanya. Nah lu, yang bener, Mang. Bodoh amat ah. No, dilaci duitnya ya. Ya Allah, kok sampai jual mobil sih? Padahal kan gua kagak nuntut harus balikin buru-buru. Jadi kasihan gua. Buat rumahnya aja dah.